matanggap, ang hirap magpanggap. Wala pa rin si Jojo. Nangyari kay Jojo. Chat mo, abi. Papasa ng MP pat 10 tas di na nabuhay. Puking ina nun. Lang Chat mo nga sa ina Facebook. mo, paano yung nahulog, gago ka? Saan ka na, kupal? Kupal ka bang talaga? Gago, nag-online yung Spinky na Epes, oh. Oy, salamat sa pag-like dito sa Sumuko na. live Dizon Scratch Russell. yan, Doy. Inang ina Salamat. mo. Isa lang Epes ko, bes. Meron yan. Bakit, Kal? Tang ina mo talaga. Gagawin ko dyan sa PF. Smoke, may party ka na, Smoke? Hindi ko alam, boy, kung meron pa. Dito ka muna sa akin. Nandiyan ba si Smoke? Hindi ako magla-live. Wala namang napapala sa live na yun, boy. Pakatama. Tama. Wala eh, bug yung page ko, di nasisend doon ng star. Tangina, tapos referral ko 2%. Kupal ata yun si Oy, salamat sa pag-share sa Anywhere. Uy, Smoke, may party ka na? Party na ba si Smoke, boy? Kanina naka-party si Smoke. Ano may gamit ng EPS ni Smoke, boy? Ay, gago ka. Kulang ako isa. Mahina, bobo. Eh, bakante ba bang EPS dyan, boy? Penga ka isa. Pinky best yung Spinky. Kapon 3 EPS ko eh. Tangina ngayon, isa na lang kinarma agad ah. Tama tayo laban eh. 57-40. Need TQ, may sahod. Igago pag TQ nyo yung OT natin ah. Tawad pala, timya na lang ginamit ko, boy. Pala nagtimya ako, no? Wala. Oo. Ay, gago ka, sumablay ka. Yung Spinky Sai. Gago ka, Ako, sinasabi ko penga sa'yo. isang EPS ba yasan? Asan? Wala naman eh. Ito pala, oh. Nasa Ay, HT awa! Discord ko, boy. Nasa HT Discord. Di pa. Oy, shoutout sa'yo, Tito Satan. Good luck sa HT daw. Sabi ni Tito Satan. Putang, ina mo. Ulo. Pasa mo na lang sa akin yung PL. Tayo, hindi nahulog. Gago ka. Wait nga, lobat ata yung mouse ko, boy. Ang ina, wait lang, papalit lang battery na mouse, gar. Sa city ko na. Sa city ko na labas yan. Ang baka dumating na sa Sabado yung ano. Kundi nakalaban, day. Just na. Naubos yung mga maliliit ko rito, nakabukas na, oh. Pinaglalaroan kasi ni Andre. Oh, may talaga dito sa bahay na to. Bibilyar pa ako, bis eh. Lakas naman nito. Potang inang tiray yan.
Ano, may biya agad ako. Wala pa rin si Jojo. Ay, ng bilyar to. Uy, uy, sinisipag niya po. Putang ina nito. Gago tong kalabang ko. Hmm. Ah, Ten, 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 ten. Hindi. Pigay mo na boy, pigay mo na. Sabi, lakas ka pala eh, naka-triple kill ako. Tatag ako sa labas, boy. Kailangan pag bumili nitong Dahil authentic pa seed na. shoutout kay, Hindi, ano, hindi, kay hindi, Boss hindi. Boy. Gago ka bumili CD, boy. Kanina parang sirang, ano, Di mapupunta electric fan yan. boy. Sa akin ba? What the fucking shit? Gago, sumasali yung kurong-kurong. Upo ka na ina. Ano internet Plus nakalagay? 5 all. Out of data. Nasaan po si Kuya Mick? Ayaw kasi magpakilala ng maisali agad. Tara boy, angat kay boy, angat. Tapak tayo. Dapat Angat pala boy. Tapak AP. mid, boy. Tapak mid. Tapak mid boy. Pigay niyo pa boy. Tapak mid. Yung mga gusto magpigay muna kayo dyan. Tara Triton, tara pasok boy. Ay, Tagal ni gago, Bornik. Okay nang ina mo. gago, wala tang tigil yung OT natin ah. Baba mo na tayo boy, gapang lang wala mag-MH ha, baba mo na boy, wala, magpipigay pa sa labas yung kalaban eh, game baba mo. Okay, dito lang boy, compress lang. Makakara. Diyan ko gara. Siya mga PM eh. Wait lang boy, wait lang ah. Gilang. Wala pa kalaban boy. Tara, compress tiger. Compress nga. Pitik nga MH boy, pitik nga. Harap R1 boy, harap R1. Harap lang ha! Harap lang! Gago hindi pa pumapasok. Harap lang boy. Tumipat ng mid, puking ina. Diyan na to, habak na mid boy. Wait lang ah, dito lang boy. Harap lang mid, lalabas ulit yan eh, puking mga to. Nangat nyo na ah. Ready boy, baka mag-L yung MP ah. Gaya compress, baba ulit. Tang ina. Gaya, baba boy. Hindi ko na nga sasabihin, tinatakbo niya eh. O tara, pitik MH pa, pitik lahat. Ay, pumasok ang puta. Bahala na kayo mali to. Pag pinatakbo ko, angat agad ah. Tang ina, nag-PK pa sa labas. Godlike si Anton doon, no? Pinapauna nila yung MP pumasok eh. Dito lang. Ba't balibot kayo ng libot? Pukin ang ina nyo. Ito lang boy. May kiti-kiti. Wala ka muna mag-MH boy para di makapaglibot ng mga to. Wala mo na mag-MH. Dito lang, compress lang mo na gitna. Compress lang ah. Wala mo na mag-MH boy. Wala, nagpipigay na naman sila doon. Anong gagawin natin? Hindi na lang magbahayan, sabay sila pumasok ng mid eh, no? Wait lang ah. Wala mo na pipitik gar, wala mo na pipitik. Ba nagko-command sa MP? Si Bonds na naman. Okay nang ina, bobo naman mag-command yung bobong yan eh. Si Bones 4-2. Si Bonds Porto, patang ina mo. Porto yung height. Ay gago. Yun oh, yabang mo, ang tangkad mo ba ya? Sabi ng 4-3, no?
Yabang mo, So, 4-3 tanggal ah. naman ako sa kanya. Boy, Porto siya. Si Bry Ay, 4-3. sorry. Angat, Oh, nasa angat mid at daw. 1 Wait inch. lang, boy. Lalabas ulit yan. Lalabas yan, boy. Wag. Huwag yung MP, boy. Yan dyan. Pitik nga image, boy. Diyan na Ready. sa mid. Arangatin natin, 3, 2, 1, RRR, boy. RRR. Gaya katar, boy. Ito, ready. And a 1. Pitable. Putong ina mo. Na-explosion po ako. Gaya katar, boy. Reso patay. Already, babalik kayo, boy. Wala mo na papasok dyan. 3, 2, tara, baba. Push yung baba, boy. Pamid. Pasok mid yung mga namatay, boy. Gaya, Bago ka. tulak nyo dyan. Tulak nyo, boy. Tulak nyo. Pasok mid yung, angat mid agad ha. Phoenix, boy. Angat pa, boy. Angat mid. Pasok mid yung mga namatay ha. Gaya, pasok mid. Wala, hindi tumuloy Phoenix. Gaya, angat mid, boy. Angat. Patayin nyo, boy, yung mga nasa mid. Gago, pinapatay kayo ng mga archer, oh. Dali, boy. Dali, reso nyo ngayon. Wala na. Compress, boy. Pasok na lang yung mga na-late, boy. Trapitic image, boy. Ready. Tara, 3, 2, 1, baba. Ito, lawarar, boy. Lawarar, boy. Ready, 3, 2, tara, angat. Ready, 1. Unahin nyo yung box, boy. Pasok ka rin mga namatay, ha. Unahin nyo yung box. Harap, Arto, ready, 1. Arto. Harap. Arto, boy. Harapan nyo. Okay. Tulak nyo, boy. Mahaba image nyo. Tulak nyo, Arto. Pasok ka lang yung mga namatay, ha. Okay, reso ay para may score, okay, boy. Okay, box nga, may mga archer pa. Harap pagdan, boy, parte nila Lel. Huwag niyong babayin, ha. Huwag niyong babayin, boy. Mamamatay lang kayo doon. Pasok ar lahat. Pasok ar, boy. L yata yung pin. Ito, ano, SG. Pabi. Oh. Compress, boy. Resin niyo pa itong mga to. Pukin ang ina yan, tae. Ayun, no? Rest niyo, boy. Asa yung baby? Tara, pitik image nga. Ready, tara, 3, ito, tara, baba. Lawaral, boy. Lawaral, pakapala, ready. 3, 2, 1, angat, boy, habol, buntot, na-slow ko na yung tendo. Angatin nyo pa, L2 pa, ha? L2, angat, ready na 1. L2, boy, may explosion tayo dyan, gar, tulak nyo. Tulak pa, L2. Wala, sino patay sa akin? Balik na L1, boy, bangon na namatay. Balik L1, boy, harapan nyo, Phoenix, boy, ha? Balik L1, boy, balik L1. Pasok L yung mga namatay, ano? Phoenix, boy, Phoenix, tulak pa. Tulak niya pag manipis lang yan, oh. Huwag na kayo magtira back, putang ina, ninipis ng kalaban, eh. Pasok L yung mga namatay, boy, yung mga di nareso. Gapang yung mga nareso, boy, kita na tayo L. L1, boy, ha? L1 lang. Pabil nga, bes. Thanks. Sino yung slow? Okay, Putang napasok ina L mo. pa. Wala trapiting image, boy. Ready, tara, 3, 2, 1, baba, boy. Palaser tayo. Baba, low mid, wala magle-laser, low mid, angatin natin to. Ready, in 3, 2, 1, angat, boy, 1. Pangatin nyo, kaliwat kanan, boy, ha. Putang, panis yun nasa kanan, bes. Angat pa. Orap lang, baba, angat na lahat, boy, mamamatay kayo dyan, angat kayo, boy, yan yung mga archer na maulit dyan, boy. Dito tayo, tapal, ready. Ayun, 3, 2, tara, gaya, babayin nyo rin. Babayin nyo, boy, gaya, babayin nyo, tulak pa, boy, linis. Linis lang, ha. Angat na, boy, angat na, bilis. Habulin kayo na MP, boy. Linis na, upper. Pasok medyo mga namatay. Dali, makro ko. Dito lang, wag na kayo sa bilog, boy. Upper agdan lang. Wag na kayo sa bilog, upper agdan lang, boy. Dali. Gagalaw agad tayo. Tara, pitik nga, image. Gare, di baba. In 3, 2, 1, baba, pa L. Kaliwa. L, boy. Lakatin nyo. Ito na, ready, 1. Gago na. Ayos yung kaliwa. Kita. Okay, angatin nyo pa, boy. Angat pa, boy. Angat. Papasok Phoenix yan. Okay, angat lahat. Angat. Reso patay tayo. Pasok L. L muna. L muna, boy. Reso. Reso pa. Pasok L agad. Huwag na magantay ng resibo, boy. Bangon agad. Dali, papagalaw ako, boy. Huwag na magantay ng reso, boy. Pag alam nyo hindi kayo priority, boy. Masasaktan lang kayo. Pitik tayo, Minsgar. Tara baba. 3, 2, 1. Tara baba. Low mid. Tulong image. Hindi rin ako inabot. Low mid lang, boy. Baka umikot yung Phoenix. Tara, angat. 3 to. Tara, angat na. Nasa taas na si Pilin, ha. Angat, boy. Wala ko image, boy. Angatin nyo na. Angat, boy. Angat agad. Dali, wala akong vision ng Phoenix. Baka umikot. Reso nyo, mga Pabi mga. nga ako, kaibigan Ayun ko na. yun. Ayun, tapal lang, boy. Ready. Tapal. Ready, 1. Tapal lang, angat yan. Tapal lang. Tang ina, na-expression ako, boy.
Wala akong image, hindi ako makababa. Pukin ang ina nyo. Na-splash ako sa inyo. Tinan nyo, nasa baba na kayo. Putang ina, pasok ka mid boy. Aangat naman yung kalaban eh. Puking inang yan. Lala ah. That's one, that's one, that's one. Compress pa. O, tara pitik image boy. Ready baba? 3, 2, 1 baba angat R. 5, 4, 3, 2, ready. Itabulan boy. Itabulan ba? Okay. Angatin nyo agad. Angatin nyo agad boy. Angat agad. Angat. Ready. Ready, harap likod boy. Harap likod. Pag dumungo MP, bababa tayo ah. Makro ko boy. O, dito lang makro ko. Umikot ata. Harap Arto ah. Ransin nyo pa ipatay boy. Harap lang boy. Putang ina. Pupush na yung iba oh. Pitik nga MS Gar. Pag kayo namatay, hindi ko kayo hintayin. Tara. Pitik Titi nga MS yata boy. ni Liel to. Arto. Arto boy. Arto. Hindi buto. Kaya angat pa Arto boy. Arto pa. Ito. Arto. Unahan nyo. Okay, tabal pa. Wala mo na bababa. Unahan nyo pa. 3, 2, 1. Low plat boy. Low plat. Low plat na. Okay, linis. Pwede bumaba. Okay, babayin nyo na boy. Okay, babayin nyo. Linis pa. Sa baba pa meron oh. Okay, linis pa. Yung PT ni Liel boy oh. Putang. L2 nga. Kita boy. L2 nga. Lower L2. Okay, lower L2 boy. O tara, angat. Sa taas na iba eh. Angat na boy. Angat, tapak L yung mga namatay boy. Tapak lang ha, huwag kayo pumasok boy. Nasa R sila oh. Ito, harapan nyo, ready, 1. Palag boy, tulak nyo ka ng bagya. Okay, pasok na nga kayo L. Tulak L. Kita tayo sa L. Pasok L. Pasok L boy, pasok L. Nagagawan na naman kayo sa kills. Okay, ina nyo. Pasok L boy. Gusto nyo makipagunahan boy, bukod kayo command. Wala naman kaso yun, manipis naman kalaban. Tara, pitik MH Gar. Ready, L2 ulit ha, 3 to try L2 boy. L2. L2, liban. Ito, L3. Tulak nyo boy, naisig yan o, tulak nyo pa. Tulak boy, tulak pa. Tulak pa bes. Tulak pa, low plat nga lahat, low plat. Low plat, gitna boy, gitna. Gitna lang ha, linis lang. Makro boy. Makro Gar, compress pa, yung mga nakikinig boy. O tara, pitikan nyo ng MH Gar. Nasa labas pa yung kalaban ah. Pitikan nyo muna boy. Pitik! Wala, parte ko. Hello. Wala, nagsasabay ata kayo. Hindi ata tumitingin si Spinky ng Makarama rin. Et lang boy, bababa tayo laser ha. 3 to, tara baba laser boy. Kahit sa kayo dumaan, kita tayo laser. Laser boy. L2 nga, angat nga. L2, harap L1 boy. Harap, light speed lang. Ready? 3, 2, 1, tara, tulak nyo na boy. Tulak nyo na L1 Gar. Tulak nyo. Bumaba na. Get tulak nyo pa. Sayang, nag-laser na lang. Get tulak nyo nga, laser nga. Laser boy, laser. Laser lang ha. Get, linis dito boy. Laser lang, wala mag-aruan boy. Dito, tulak nyo laser boy. Tang, ina, nagiwalay. Bilog nga, compress nga boy. Taga sa image. O, tara, pitik tayo boy. O, tara, baba tayo. R1 ha. 3 to, tara, R1 boy. R1 boy, angatin nyo to. Ready? 1. Angat boy. Angat pa boy. Angat lahat. Pasok ka rin mga nadali. Okay, tulak nyo Arto boy. Silipin nyo baka may emperon mabay image nyo. Kita tayo R1. Pag wala dyan, balik na boy. Clear, Yung Raspberry oh. Oo nga, nakita ko nga. Saan dyan? Dito sila laser yata. Dalim Ay, rin to. sila Liel to. Wala yun boy. O, compressor. O, tara, pitik image best. Ay na lang. Baba tayo, 3 to, tara, baba. Takina na itong parte nila, Liel. Angatin nyo nga mid boy. Angatin nyo, angatin nyo. Na-slow ko yan ha. Palabas yung mga gago. O, baba boy. Lower L. Pag nakita nyo ngayon boy, abulin natin. Lower L boy. Lower L lang ha. Lower L boy. Harap R1 boy. Balikan nga natin. 3 to, tara, R1. Angatin nyo ito. Ready, R1 boy. Tulak R1 boy. Boy, tulak R1. Tulak pa. Angat pa to. Red 1. Pangat boy. Angat pa. Yan, sige. Tang ina mo Liel. Buling kitang gago ka. Pasok ka rin mga namatay boy. Labas ka lang. Okay, Pabihiya ka. pasok R boy. Pasok R boy. Pasok R. Gago, maglalagi ka sa mid. Puking ina ma. O, tara, pitig MH boy.
Ready. Arto nga, That's 3 to Arto, right, Arto, that's Arto nga, boy. right, that's Ayoko, right. nag-mid yung ano, sila Liel. Gay Arto. Liban, boy, liban, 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 liban. Eto, tulak nyo na, baba, baba! Baba, baba, nice si Gemboy! Huwag kayo matakot, gay, babayin nyo, babayin nyo! Baba, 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 gay, tulak pa, tulak pa! Oh, wala na, hanggang bilog lang, boy, resto pa tayo, hanggang bilog lang, bilog lang, bilog lang, harap mid. Bilog lang, boy, harap mid. Harap mid, tsaka L2, ha? Compress lang, wala mo na pipitik, boy. Oh, compress pa, boy. Pases nga ako sa party ka, boy. Oh, tara, pitik image ka. Harap Ayun mid, na. ready. 1. Up, sabi sa inyo, aray ko, putak, ina mo. Namatay na lang ako ng walang image. Sumasok yun. Ah, balik, balik, boy, balik, balik. Gitnang bilog na, bilog, bilog, bilog. Makro ka, makro ka, Timur makro to. ka. Harap mid, Pares tsaka mo, Arto, Jo. boy, ha. Harap mid, Arto, boy. O, compress. Bako na iba, boy. Tapak na lang kayo, ready. Tara, pitik image, boy. R2, 3 to, tara, Arto nga. Arto nga, gar. Arto, Arto. Pasok ka rin mga namatay, boy. Okay, Arto, R1, boy. Tulak niya, R1. Wala ka rito. Yun lang. Sa mid dumaan yung mga namatay, boy. Tangina. R1 lang muna, boy. Patay kayo, gar. Mid kayo dumaan. Patay kayo dyan, boy. Sa likod na natin. Sa likod, Gagarap likod, para likod. dumaan. Up! Garapan yung putang. Ano, dali na naman ako. Okay, tulak nyo mo yung mga image, boy. Tulak nyo. Ah, balik R1, boy. Ah, balik, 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 balik. R1, boy. Si Party Lel ni nga. Liel, ah. Nasundot, oh. Nasundot. R1 lang, ah. Walang bababa dyan. R1 lang, boy. R1 lang, R1 lang. Recover nga muna. Compress. Makro ka, makro ka. Pasok R, pasok R pa. Pasok R pa, boy. May mga nakikita pa sa Combo. labas. Pa-BL Diba, dahil. pasok. Ay. O, tara, pitik image, boy. Pitik mo, Ready, log. tara, 3. 2, baba, boy. Okay, baba. Eto, abulin nyo, mid, laser, boy. Abulin to party nila. Okay, laser pa. Laser pa, boy, laser pa. Nabato ka na yung slow yan, oh. Okay, Arto, boy. Arto, ah. Arto, angat to, ready, 1. Ah, pangatin nyo, boy, angatin nyo. Wala nang sipa yan, boy. Okay, angat pa, Ay, boy. awas. Arto lang lahat, boy. Arto lang, boy. Harap R1, boy, ready. Tara, 3, 2, 1, baba R1, boy. Baba R1, boy, baba. Papal, boy, pasok R1 yung mga namatay. Pasok R1 yung mga namatay, boy. Hindi ko na nabuksan. Galanggar. Pasok par, boy, pasok par. Nasa Arto na yung Phoenix, bumababa kayo na hagdan. Potang inang yan, wala namang command kasi, boy. Harap, boy, ready, 1. Up. Ang ina mo. Dali talaga yung mga nasa harapan. Yung truck sa lumubog, bes. Pansinin nyo lang. Balik na R1, boy. Balik na. Yun, ang daming patay. Okay, mamaya tayo gumalaw. Hintayin lang natin yung mga namatay, boy. Pasok R, boy. Pasok ko, log. Pa-BA, Jo. Traffic image, boy, ready. Bababay natin to. In 3, 2, 1, tara, babayin nyo. L2, R2, gagi. Yeah, Arto pa. Gay, palag, boy. Okay, palag pa dyan, Gar. Palag pa. Pasok Ar lang ulit. Balik Ar nga. Balik Ar. Hindi tayo makagalaw po. Tangina. Ay, nako po. Wala pa akong image, boy. O, tara, pitik image, Gar. Ready. Tara, baba. Trito. Tara, baba, mid, boy. Baba. Okay, baba. Ito, angatin nyo to mid, oh, sila Liel. Laser, say, ah. Angatin nyo. Likod, Okay, likod, angatin nyo laser, muna. galing. Harap likod. Harap likod, boy. Okay, harap likod. Pal naman tayo, gay. O, angat mid. Angat mid, boy. Angat agad. Angatin nyo to. O, tangina nyo. Huwag nyo palarin naman. O, compress mid. Pasok mid yung mga namatay. Angat na, boy. Ang tatagal nyo kasi. Diyan pa kayo nagbabaps. Dali, paparemage ako rito. Tangina, talagang harapan nila yung kalaban. O, tara, pitik na, boy. Pitik na agad. Dali, gagalaw to tayo. 3, 2, tara, baba, pa, R-boy. R. R-boy, dali, angat R. R2, boy. R2 nga. Ito, R2, ready. 1. Up, tulak niyo, R2, boy. Putang ina, mamamatay talaga ako dapat. R2 pa, boy. R2, reso patay. R2 nga lahat, boy. R2 lahat, ah. Naging choplets na mga ulaga. R2, boy. O, tara, pitik image ga, ready. L2 tayo, ah. In 3, 2, L2. L2, boy. L2 pa pala saglit, L2, boy. Hintayin niyo yung mga nasa likod, boy. Puro archer kasama ko rito. Putang ina yan. Kaya na-explosion lahat, eh.
Already, MP 3, sa 2, tara, baba, Sarwan ka. baba, boy, baba, L1, boy. Baba, L1, baba, L1. Wala. Lumabas. L1 lang, L1 lang. Pasok nga L, boy, mga nasa labas, boy. Pasok L. FK ba si, Madam Sai? Pasok L, boy. Dito lang, boy. Huwag kayong sumunod dyan sa kanila. Gusto nyo ba sumunod sa kanila, boy? Ando sa babang Discord, oh. Babae doon. Puking ina nyo. Kung gusto nyo sumunod sa Archer Party, ando sa babang Discord. Puking ina nyo. Nasa mid Phoenix ay. Sunod dyan. Tang inang yan. O, tara. Pitik tayo, Miss Boy. Ready. Tara, 3. Tuan baba. Low mid lang. Low mid lang, ah. O, tara. Wait lang, boy. Wait lang. Binaba Yun tayo. lang. O, angatin nyo na, boy. Binaba na kayo, eh. Hilig niyong bumungad, tas tulala kayo, poking inang yan. Kapal-kapal nyo, putang ina, nag-aagawan kasi kayo sa kills, kaya kayo namamatay. Ang inang yan. Pasok mid namatay, boy. Ayan na, pushing na. Hindi po push yan, potang ina bading yan, boy. Compress nga mid, boy. O, tara, pitikan nyo na image, boy. Ready, tara, 3, 2, tara, baba, laser guard. Laser ito, 1. Up, tulak nyo, boy. Tulak. May bandang L pa, bandang L. Tel na. Pasok yung mga namatay. L. Angat L, pasok yung mga namatay, boy. Pasok L. Putang ina, nareso pa ako. Pasok L, boy. Wait lang, nareso ako. Tara, pitik image, boy. Ready. Baba nga rito, tara pa laser nga, boy. Laser, boy. Dito lang, bilog lang, ha. Silipin ko lang yung Phoenix. Poking ina nito, namumuro na. Inahabol ko lang yun. Gilang, boy. Diyan lang kayo, boy, ha. Andyan, gar. Andyan. Wait lang, papangatin ko lang sa dito, mga to. Light speed na kayo, boy. Eto na, Angat pushing ka, Yan na. na. ito, boy. Pushing Andyan, na. harapin nyo, boy. Harapin nyo, gar. Harap kayo. Harap pa dyan, Gep. Lower mid lang, clashing, boy, ha. Low mid lang. Asa yung Phoenix, boy? Nasa R1 to. L1. L1 na. O, tulak tayo L1, boy. 3 to, tara, angat na. Pasok kayo yung mga namatay, boy. Kaya angatin nyo. Tulak kayo, boy. Tulak pa, gar. Wala na skill lang, boy. Sinalo ko na. Pasok kayo yung mga namatay, boy. Wala na kayong MH, boy, oh. Wag na kayo dyan sa baba. Dali. Ayaw pumasok ng MP sa mga gilid-gilid, boy. Potang ina, nasa mid. Sige pa, angat pa, boy. Pasok L nga. O, tara, pitik, boy. Ready, tara, 3, 2, 1, baba. Diretso angat mid to, boy, ha. Kanan lahat, boy. Gaya angat. Angatin nyo, boy, 1. Up, gaya na. Ay, sige, nasa una ng kanan, boy, oh. Gaya angat pa, boy. Angatin nyo. Angat. Abulin nyo agad yung Liel, boy. O, pasok mid lane, mga namatay. Reso. Ngayon, Liel, sa likod nyo, oh. Patay nyo, boy. O, angat mid. Pasok mid yung mga namatay, boy. Angat. Wait Phoenix lang. Pasok mid. Angat mid, tapalan nyo, boy. Hindi yan angat. Sikat na sa Phoenix ah. Dali, compress ka, boy. Pitik nga tayo, Miss Gar. Pitik nga. Wait lang, si Liel, oh. Nasa likod nyo. Ayun, oh. Palabasin nyo muna to, boy. Palabasin nyo. Ayos. Dito lang muna tayo, wait lang. Tara, 3, tara, baba, par, boy. Arangatin nyo agad, nag-clash na. Arangatin nyo, ready, 1. Angatar, boy. Angatar, boy. Ready. Babalik tayo, bulin natin si Lel. 3, 2, tara, baba. Angatin nyo mid, boy, si Lel. Angatin nyo, wag palaruin to, puking ina na ito. Angatin nyo, ready, 1. Gago, hindi ko kayo papalaruin, putang ina nyo. O, compress mid. Dito lang tayo, mid lang ulit. Ina mo. Okay, compress lang mid, boy. Hindi ko papalaruin yung bobo na yan. Pitik nga, MH, boy. Pitik nga. Sumisilip na naman dito sa mid, ha. Ayun na, nasa mid po, pasok, oh. Dito lang, palabasin nyo muna to. Puking ina na ito, eh. Hilig mo sumundot, ha. Gilang. Dito lang, compress lang, boy. O, tara, bababa tayo. 3, 2, tara, baba, boy. Pile. Angatel. Angatin nyo, Elgar. Angat. Ready, 1. Angat nyo, Ela. Putang ina, sinipa ako kay Teba. Boy, angatel. Epa si Lelo. 8, 7, 6. Sukit ng patang 5, 4. Sundan nyo, boy, ha. 3, 2, baba. Ready. Baba agdan, boy. Putang ina nyo. Si Liel tumakbo sa hagdan, gago. Ayun na. L2 MP ha. L2 MP. Uy, harap kayo. Tanginang yan. Baba nga, El. Pasok el mga namatay, boy. Putang ina, anong ginagawa nyo ron? Hindi nyo nakita, nagmamakro, boy. Tangina, ano mata nyo, karton? Compress el, boy.
O tara, pitik na image boy. Ang tagal dumikit na boy. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Angat mid boy. Angat mid. Putang ina nyo, wala nang Angat sipa nyo to, yan. angatin nyo to. Palabasin nyo to, poking nyo na ito. Okay, patayin nyo yung Sa iba boy. L2MP sa'yo, pero patay na. Wala na yun. Compress nga mid boy. Compress nga, pasok mid nga yung mga nasa labas boy. Ang dami nyo sa labas oh. Tangina kasi may mga sarili kayong mundo eh. Pukin ang inang yan. Tinan mo oh. Argaling Phoenix ay. Tara, pitik nga tayo image boy. Pitik nga. Tara, 3 to, tara, baba, par boy. Par. Lawarar muna ah. O tara, angat na boy, nagka-clash na. Ayan na, red 1. Up, sakalin nyo boy. Abulin nyo yung R2 boy ah. R2 pa, archer boy. Abulin nyo pa R2, press yung image nyo. Abulin nyo pa R2. Likod sila Lel boy ah, sagda na. Huwag kayong bumaba boy. Yun lang. Dito lang, R nga muna. R muna boy, compress nga. Compressor boy, papasok yung MP oh. Tara, pumasok 8, na. 7, MH nga, 6, 5, 4, 3, Bagal pa SP. Lumabas. 2, ready. Lumabas na boy. Wait lang, Gar. Wait lang. Tara, R2 nga boy, 3 to, tara, R2. R2 boy, R2. City pala. R2 boy, Laban liban. Bilog. Papal nga sa bilog, Gar. Papal nga. Papal boy. O, tara, pitik tayo, Miss Gar. Babalik tayo boy, ready. 3 to, tara, balik boy. Ito, Sila Lielo. laser boy, palawar R1 boy. Okay, laser, angatin nyo lang to muna, to mid. Palabasin nyo, susundutin tayo na ito. Okay, palabasin nyo boy. Eh, lumabas na. O, tara, baba boy, lawar R1 boy. Lawar R1 boy. Umangat po, wag, walang angat boy ah. Wala angat, tarap likod, paling likod agad camera boy. Tara, laser tayo, 3 to, tara, laser nga. Laser Gar, laser, andito na sila. Okay, kabilang bilog pa, abante pa, L2 boy. L2 gara, L2 boy, katin nyo to, papayemage ako, mabilisan na. Okay, tulak nyo na. Wag na, tulak nyo na, abot nyo to. Okay, abot nyo to, tulak nyo pa. Sa L1 na tayo mag-image boy, L1 na. Okay, tulak nyo pa boy. L1 lang ha, wag nyo abulin yung boy, walang image yung iba. Ang dami agad na nasa baba. Ito na, inubos sila nun, no? Ay, magagawa dyan, Gar. Pitik image boy, pinabayaan niya eh. Pitik boy, pitik. Tara, 3 to, tara, baba. Baba ka, Gar. Babay niya. Ito, angat mid boy, ready. Alawan. Up. Patay niyo sila, Liel boy. Putang ina mo, tatakbo ka talaga, Liel. Gago, hindi ka makakalaro. Okay, pasok mid nga yung mga namatay, boy. Harap pagdan lang. Pasok mid pa yung mga namatay, boy. Okay, magkaklas yan, Gar. Tara, 3 to, tara, babay niyo na, boy. Nasa baba na kayo, ibabay pala niyo yun. na. Dahil na legit Lawarar bumato na, ng tapakarin ano. mga namatay. Lawarar, boy. Dali, angat tayo. Lawarar na, pitik niya, image, boy. Dali, 3, 2, 1, angat, 1. Up. Tulak, angat agad. Angat, boy, reso pa tayo. Pasok ka rin mga namatay. Wala akong pinapasok na mid, ah. Angat na, Kaya bes. na. Andiyan na. Angat, boy, angat. Angat lahat. Wala magre-reso sa akin. Baka na, ah. Wait nyo, boy. O, tara, pitik kayo, Miss Gar. Ready, tara, 3, 2, 1, tara, baba, low mid. Low mid, boy, low mid lang. Katin nyo to. Wala mo na, 3, 2, 1, angat. Ready, 1. Angat, boy, angat. Angat pa, linis, boy. Gaya, linis. Gaya, linis pa, boy, angat. Angat pa, ready, baba tayo, 3, 2, 1, baba na, lower R. Ay, L, kaliwa, lower L. Lower L, boy, lower L. Lower L lang, ha. Lower L lang, boy, ready. In 3, 2, 1, angat. Baba na sila, angatin nyo, boy. Pasok L yung mga namatay. Angat. Pasok L, boy. Hindi ko makita si Liel, ah. Puking. Pasok L, boy. Reso patay. Alam mo, basta. Huwag niyong palaruin yung Liel, boy. Sakalin nyo. Kunin natin top 1 archer, boy. Nasaan na? Trapitik Yun niya, eh. image gar. Nakadalating na din. O, tara, 3, tara, baba. Low mid, boy. Low mid Sa lang, ah. laser party ni, Ito, cut nyo. Laser nyo nga, boy.
Geles, meron likod, likod. Balik, likod. Harapar, boy. Harapar. Tulak nyo, lawarar. Tulak nyo, lawarar muna. Angat na, boy. Angat, nasusundot kayo nila Liel, boy, oh. Okay, pinatay ko na. Angat pa, boy. Angat lahat. Kita tara. Angat, boy. Crush yung boy, Phoenix pa. Pasok ka rin mga namatay, boy. Patay, gogo. Pinatay ni Oh, Barista. Pasok, Panis. boy. Ginubos namin sila, Liel. Sa alin. O, ina nun. Naipit Okay. AP ni Liel, boy. Chain kick uncle, namatay. Ay, O, puta tara, na. pitig game, Gar. Lutot ni Bes. Pitig nga, boy. Ready? 3, 2, 1, tara, low mid, boy. Low mid. Salin muna natin ito nasa mid. Ready? 3, 2, tara, angatin nyo na, boy. Palabasin nyo. Tangina nyo, Puking labas. na para di makasundot. O, tara, Gago, baba agad, boy. Bobo. Baba. Dali. L. Angat na, L, boy. Angat na, boy. Ready, 1. Up. Angatin nyo na, L, Gar. Angatin nyo, L. Angatin nyo, L. Di makaka-score yung L, boy. Papalabasin natin ang papalabasin. L2 pa. Abot pa, MS nyo, L2 pa. L2 pa, ready. Babalik na tayo. 3, tara, balik na L1, boy. Balik na. Pasok kayo yung mga namatay, boy. Pasok kayo. Reso nyo, ngayon. Wala, nasa labas na yung alaban, boy. Tara, pitig Later image. ulit Tara, si pitig Lael nga, boy. sa'yo. Tara, L2 tayo, 3 to, tara, L2, boy. Wag nyo na maunahan yung command ko, puking ina nyo. Bilog, boy, bilog. Dali. Bilog ito, laser, Gar. Laser. Iniikutan lang tayo ng gaga. Laser nga, nag-L1 ata. Nag-L1 ba? Ito, L1, angatin nyo, L1, boy. Ready na, 1. Pangat, boy, tabal na. Angat pa, Gar, angat pa. Nasusundot, Yawas. lubugin nyo agad, oh. Lubugin nyo agad, boy. Angat pa, boy, angat. Angat agad, boy. Yung Lil, nasa hagdan, Gar, oh, ano, patay nyo, ready, 1. Up. Babay nyo, boy. Babay nyo pa. Lilis pa sa baba, boy. Pasok kayo yung mga namatay, angat ulit kay L, ah. Tang, ina mo. Latag yung proxy, boy. Angat na yung mga walang image yan, boy. Pasok kayo yung mga namatay. Ang gulo kasi nito Kinakombo ni ni Coach Andre, Kim. boy. Potang ina. Ano ba problema niyan? Pasok Elgar. Pasok El. Tara, pitik image ka. Ready? 3, 2, 1. Baba, boy. Okay, babay nyo. Lawan. Ito, ready. Na-slow ko na yung Lil, boy. Gabulin nyo Alicer nga, Gar. Abulin nyo Alicer, boy. Abulin nyo si Lil, boy. Gabulin nyo muna to. Hayaan nyo muna yung likod, boy. Abulin nyo to. Patayin to. Putang na sakalin yan. Bobo na. Balik. Lower Arto tayo. Arto, boy. Ah. Lower Arto, boy. Lower lang. Lower lang muna, ah. Macro ko. Try 3, 2, 1 lang at Gar. Ready, 1. Pangat Gar. Angat, boy. Angat pa. Gay. Angat pa. Puking inang yan. Nice one, boy. Harap R1, boy. Phoenix. 3, 2, 1. R1 naman. R1 pa. Okay, R1, bangon na yung mga namatay dyan, boy. Kita ta, R1. Harap likod, boy. Harap likod. Ready. Angat nga kayo. 3 to angat, boy. R2. Nakat yung mga EPS na nagresuge. Angat pa, boy. Angat pa, R2, boy. R2. Tulak nyo. Putang ina naman. Ang Okay, tatanga pasok nyo. ka ulit, pa. Babalik Sa tayo, likod si Liel, babalik. sa likod. Balik, Balik natin. boy. Okay, balik, boy. R1 tayo. Ina mong Putang ina, hilig mo namatay manakot. pa ako doon. R1 lahat, boy. R1. Papal muna. Recover nga. Pasok ka rin mga namatay, boy. Tara, pitik image, Gar. Pitik. Ready, R2. Atri to, tara, R2, boy. R2, liban tayo. Liban. Dali, liban, Gar. Tatakbo to dito, eh. Ito, ready, awan. Babay nyo, boy. Okay, babay nyo. Yung mga nauna, boy. Tangin na mag-DOD kayo. Huwag kayong gumilid. Tangin na bibilis nyo tumakbo sa iskila ng babagal nyo, boy. Bilog. Balik, bilog. Harap L2, tsaka mid. Bilog, boy. Reso mo na patay. Yung mga nauna, Dito nga, boy. L2, bilis nyo. Arto L2. yung party ni Lael. L2 Lang, Phoenix. low flat na yung Phoenix. Compress nga muna. Makinig kayo sa akin, boy. Low flat Phoenix, boy. Okay, makinig sa akin, boy. Pitik image nga. Pitik nga, boy. Ready. L3 tayo. Low flat. 3 to tara. L3 low flat, boy. Dali. Okay pa, boy. Push nyo to. Phoenix, boy. Ready, anawan. Up, gen. Ice ko yun, ano. Okay, tulak pa, boy. Tulak pa, boy. Pinapitan lang kayo nila Liel, boy, eh. No, sila trucks pa, oh. Lagi lang nasa likod natin yan, boy. Tulak nyo, R2, boy. R2 lahat. MP. Sige, tulak nyo, boy. Tulak nyo. Mas makapal kayo dyan, Gar. Tulak nyo, R2 pa. Tulak pa, R2, boy. R2 lang, ah.
Bangon na yung mga namatay dyan, boy. Bangon na. Gaya, R1 na tayo. R1 boy, R1 boy, R1 boy. Dapat may isang party boy nakatingin sa ito. puwet bike O, kasi last tangina mo. puwet lang natin Slow yan mo. lagi si Lair. R1 lahat, R1 lahat. R1 lahat, boy. Nasa puwet lang naman lagi natin lagi si Liel, boy. R1 nga lahat, boy. R1 nga, R1 nga, R1 nga. Sa alin yung puking inang yan. Compress pa. Tangin na, haba ng buntot. Tara, pitik image nga. Ready, baba, boy. 3, 2, tara, baba. Low mid nga. Palabasin muna natin to. Gaya, angat mid, angat mid, angat mid. Ready. Anawan. Pangatin nyo, gar, angatin nyo. Wala na yan, boy. Gago na unahan nyo nasa kaliwa, bes. Wala lang follow up, boy. Gaya, angat pa, boy. Angat. Maliligo na kayo ng MP, boy. Angat na. Angat na, reso patay, gar. Angat na, agad, bes. Dali, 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 compress, boy. Elo na. Pasok medyo mga namatay. Nasa L yung MP. Ayan sila Liel ah. Gilang. Tara, pitik nga tayo, MH, boy. Pitik nga, pitik. Tara, baba tayo. 3, 2, 1, baba, boy. Mid kaliwa, ready. Tulak nyo, tulak nyo. Laser na, boy. Laser na. Gago, laser na, boy. Okay, dyan. Pag sinundan kayo, harap dyan, ha. Laser pa, boy. Harap pa. Pasok Felix say magkakalash sila dito. Sige, L2, angat. Angat, L2, boy. Angat. Okay, babayin nyo na. Tulak nyo na. Nakatalikod yung MP, boy. Tulak nyo na, gar. Tulak nyo, L1, boy. Wala na tayo nabutan, gar. Meron pa. Tulak nyo, Tama. L1. Okay, tulak nyo pa, L1, boy. Compress nga L1, boy. Compress L1, gar. Tara, pitik MH. Ready, tara, 3, tara, baba. Okay, lower mid lang. Magbabayan sila. Low mid lang, boy. Pag nandiyan sila, Liel, boy, kartagin nyo kayo sa taas. Nandito. Lumabas lang. Angat nga, mid, boy. Wala. Angat mid, Ito, 8, MP. 7, 6, Labasan na. 5, 4, 3, 2, ready, 1. Pitable na iba, boy. Andiyan sila, Breezy, oh. Okay, linis pa, boy. Harap pagdan, ha. Peragdan nga, boy. Peragdan, nasa loob na yung Phoenix, gar, ready. Compress, makro ko, boy. Huwag na kayo dyan sa bilog, Bayin Peragdan, ako. oh. Tara, pitik nga, MH, gar. Pitik nga, boy. Tara, 3, tara, baba, laser, gar. Laser. Laser, boy, laser, ha. Laser, boy. Okay, bilog pa, tagos pa, boy, bilog. Di ko alam kung nasa na yung Phoenix, gar. Pitek Harap lobs nga, ko. L2, boy. Harap L2, 3, tara, L2. L2, gar. Okay, L1 pa. Archer. Ito, ready, 1. L1, boy, Phoenix. Tingnan L1, mo. linis pa. Naunahan. Linis lang, boy. Linis lang, gar, reso pa tayo, boy, makro. Tara, pitik MH. Naunahan. Pitik Wait lang. na. Nasa likod nyo na naman sila, Liel, boy, oh. Sa hagdan ah. Sila Wait Liel. lang, boy. Harap, Ayun na, MP. harap. Harap, gar, huwag kayo tulala, boy. Putang inang Si yan, Liel ayaw hagdan nyo ah. po. Tangina. Kumansin gar. Ay, okay lang. Double kill lang yan, boy. Paso L, boy. Ay. Hintayin nyo kasi pumus yung kalaban, boy, bago nyo itulak, boy. Abangin nyo lang. Ina, sinasalpok nyo na, splash yan, kawawa kami, boy. Hindi naman kayo nauuna, eh. Resido si Bornek, oh. MMR yan, doy. Napatay ba si Liel, boy? Tara, pitik MH, gar. Pinatay ulit na Rezo, pinatay ulit. Pitik MH, boy, wala. Party ko, hello. Sino sa? Dito, tara, baba. Lower mid. Low mid lang, gar. Low mid lang, boy. Low mid lang, ha. Takbuhan na kayo. Putang ina nyo dyan. Tara pa, lower R, boy. 3, tara, lower R, boy. Tang, ina Mangat, talaga. say. Lower R, R2 na, boy. R2, boy, R2, angat, boy, ready, 1. Pangatin nyo agad. Puta na, nag-SP na iba, boy. Okay, tulak pa, boy. Huwag nyo kasi ngangatin sa mid. Puking inang yan. Press R2, boy. Tara, pitik tayo, Mitch, gar. Pitik, boy. Pitik, ha. Wait lang, ha. Ready, walang pupasok, eh. Tara, L2, 3, tara, L2. Wag. R2, R1, boy. ha? Harap R1, boy. 3, tara, R1. R1, gar. Tulak nyo R1, boy. G R1. R1, boy. Sila nasa agdan, boy, ha.
Yawa, Tama to, sitable boy. na pala. Linis lang, linis. Tingin lang hagdan. Linis lang, boy. Ah, Gago patayin ganyan, sak. R1, boy. Already baba. 3 to, tara, baba. Baba pa, MH, boy. Baba. Lower L. Lower L, boy. Lower L lang, ha. Lower L lang, boy. O, tara, pitik MH, gar. Pitik, dali. Angat tayo, 3. 2, angat, boy. Ready, 1. Up. Angatin nyo, boy. Angatin nyo. Angatin nyo, gar. Angat pa. Ano, patay pa ako ng Gucci. Angat, boy. Wala, pag nakita na ng Liel yung isang buboy, natakbo na, hindi na sumusunod. Ay, na parte nila Liel. Pasok kayo yung mga namatay, boy. Huwag nyo kasi habulin, boy. Gago, papatayin kayo nun. Huwag nyo habulin. Yan nyo siya. Hindi naman pupus siya, makapal yun eh. Ayan, sinasabi ko sa inyo. Okay, baba kayo dyan. Putang ina nyo. Wala. Putang inang kukulit ang puta. Pitik nga, MH Gar. Pitik na. Ready, tara, 3, 2, 1. Baba. Laser, boy. Tulak nyo, laser, Gar. yun lang, Okay, tulak. nabitin. Huwag na. Lower R, boy. Lower R, boy. Patay nyo to. Puking ina mo. Reso nyo, boy. Reso nyo. Putang ina. Nag-SP patay sa labas. Gaya nga tarwan, boy. Angat. 1. Up, game. Ice game, boy. Putang ina. Tulak, Gar. Tulak pa. Tulak. Angat, Gar. Angat. Pasok ka rin mga Putang namatay. ina mo, matay ako. Ten. Pasok Pasok ka rin. ar. Tang ina. Sumisilip pa rin ng top 10 yung Lil. Huwag nyo abulin yung Lil, boy. Pag nakita nyo ko, dikit agad kayo sa makapal, boy. Sama kayo agad Pasok para ulog. hindi makakuha ng kills yan. Sok, Pasok arbar. R pa. Oh, Pasok R, boy. O, tara, pitik MH, Gar. Yung Mio, binibigay kayo. O, tara, 3, 2, tara, baba, boy. Baba. Lower mid lang, low mid lang, boy. Wala na, sisilip kasi. Putang ina naman, kasi talagang aakyatin nyo, boy. Low mid lang, boy. O, tara, angat tayo mid, 3, 2, tara, angat mid, boy. Angat, ready, 1. Up. Pa MH pa lang yung EPS, di ba? Sayang yung MH. O, tara, tsaka tayo baba. Eh, di walang MH yun. Patay pa isang EPS, baba, lower L. Lower L, boy, kaliwa. Lower L lang, boy, ha. Ready. In 3, 2, 1, angat, boy. Ready, 1. Up, angatin nyo. Angat agad, darap likod, MP pa, baba. 3, 2, tara, babayin nyo. Babayin nyo, MP, boy. MP. Game palag, babayin nyo, MP, Gar. Baba, MP, boy. Baba, boy. Baba. Yung mga namatay, boy, pasok na mid. Angat mid lahat. Angat mid, boy. Sundot damage na lang sa mga EPS, boy, ha. Angat mid lahat. Angat mid. Gaya, angat bago. mid. Pasok mid yung mga namatay, boy. Gaya, pasok mid. Para hindi makalaro tong party nila, Ang boy. ina mo ka. Pasok mid yung mga namatay, boy. Ang galing na Liel. Dali pa kayo ng Liel, boy. Reso nyo yung Liel, boy, oh. Reso nyo, Rest no? nyo. So, yun. Wala na. Pasok mid, boy. Tang ina, nakakapatay pa rin, boy. Sabi sa inyo, pag nakita nyo, huwag nyo ngabulin, eh. Poke ng inang yan. Tara, pitik nga MH, Gar. O, tara, 3, 2, tara, baba, lower R. Lower R, boy. Yan niya, L. Lower R. Ready lang. Makro ko lang, ha. Boy. Harap likod muna, boy. Harap likod muna. Tulak nyo muna likod. Dali, bababa yung Phoenix, ha. Ready. Harap kayo, lower R, ha. O, 3, 2, 1, harap, lower R, boy. Harap, 1. Ape na, boy. Gago, bobo, mga gago. Angat, tara, tulak to, ha. Tulak to, R, boy. Tulak to, R. Nandun sila sa likod ng Phoenix, oh. O, wag na, boy. Balik na, hayaan nyo na si Lel, boy. Balik. Tangina yung Phoenix na yung kinakartag niya, boy. Arta. Angat. Pitik nga MH, boy. Pitik, boy. Yung iba nga Arto, iba babamid kita tayo laser. Tara, 3 to, try ikot, boy. Dali. Kaya kita tayo laser, boy. Wala na. Ito, tawan. Putang ina mo. Reso niya, boy. Gago ka, reso niya, boy. Reso nyo. Na-refuse. Wala kita. Bilog na laser, boy. Na-refuse yan. Putang ina ka, ha. Dito, boy. Bilog. Mabuntot kang gago ka. Tara, papail tayo. 3 to, tara kanan, boy. L. Kanan L. Angat to, diretso to. Ready. 1. Up. Boy, mga nakatago sa fence, ha. Again, nice one. May mga bobo pa rin sa gitna nila. Tulak, boy. Tulak. Again, likod. Ready, harap lang. Wala bababawan. Pangat yan, boy. Harapan nyo. Ina mo Pasok L lang sa'yo. yung mga namatay. Pasok L. Puking ina mo. Oh! Angat na L, boy. Angat na L. Pasok L yung mga namatay. Resto nyo iba. Putang Angat ina L, mo boy. ka. Angat Sayang L. ka.
Angat na boy. O tara pitik tayo Mishgar. Ready, baba tayo 3. Tuwan tara baba boy. Baba laser nga gar. Nakatakbo na naman yung Lel. Baba laser boy. Tang ina may nagpapapid na ata boy. Laser nga bilag boy. Bilag boy, bilag. Arap L2 ha, 3, 2, 1, L2 nga, L2 boy, L2. L2 boy, scouted tayo. Angat na L2 boy, angat. Ready, bababa tayo L1 na, 3, 2, 1, tara L1 na. L1 na gar, L1 na. Ito, ready, 1. Up! Tulak nyo boy, tulak nyo. Putang inang bagal na tapat ko L1. Pasok L1 yung mga nadali boy. Puta, ano nadali ako. Ang inang yan. L1 pa boy, wag na kasi kayo dumungaw na hagdan boy. Puta na magiging score kayo dyan boy. Masusundot kayo ni Lel boy. Resto nyo kayo mga namatay boy. Kahit di nyo ka-party gar. Yes na. O tara pitik kayo Miss Gar. Wait lang ah. O tara, tulak L2 boy. 3, 2, 1, L2. Angat L2 boy, angat. Angat boy, ready 1. Up, yan na. Gaya, nice gang gar. Gaya, tulak pa boy. Ito pa sila Lel boy oh. Gaya, babayin nyo boy. Na-slow ko yan. Na-slow ko po, kinangina mo. Abulin yan boy. Na-slow ko yung gago na yan. Tang ina mo mag-SP ka na oh. R2 lahat. R2 boy, R2 lahat. Dali. Abulin. Arto boy, pinapabayaan ka lang ng mga nakaraan. Ikot Uy, saya. gago. Pitik nga image boy, gaya tara. 3, 2, 1, baba boy. Baba. Kaliwat kanan boy, nasa bilog ready 1. Up, get tulak nyo gar. Putang ina naman ng mga nakasarap. Boy, galingan nyo naman sumipa base. Get tulak pa boy. Tulak na L2 boy, L2 gar. Ah, balik nga, bilog. Ang dami na reso boy, balik. Balik bilog gar. Yeah, sa Balik bilog boy. O tara pitik kayo Miss Gar, ready. Pitik boy, yung mga namatay boy, tumapa kayo ng mid boy. Tara, diretso tayo mid. Nasa- Diretso ka mid boy. Pasok mid yung mga namatay boy. R1 sa Phoenix ah. Gilang. Wala. O, low mid. Darap R1 boy. 3, 2, 1, angat R1 boy. Angat R1 boy, ready. Yan na, 1. Ah, pangatin nyo gar, angatin nyo boy. Angat pa. Angat pa, 8, 7, 6, MP boy. 5, Lesson. 4, 3, 2, itabol na 1. Up, itabol na gar, itabol na boy. Gago, itabol na pala kay gar. Nasa hagdan si Liel boy, abulin niya, babay niya boy. Na-slow ko na to. Gaya, na-slow na to. Wag na, tumakbo ba? Angat ar. Recover mo na boy, tataga sa MH boy, diabat. Angat ar, gar, tang ina nun. Angat ar, reso pa tayo boy, paso ari mga namatay. O, tara, pitik MH boy. Ready, tara, 3, tara, baba, angat mid agad ah. Angat mid boy, angat boy, ready. Elawan. Ah, pangatin nyo gar, boy, angat pa. Angat pa gar si Liel, nasa lower left, alibog entrance. Lumabas na, again. Ubusin pa boy. Reso pa tayo boy. L Phoenix saya. Putang ina nyo, nag top 7 pa yung Liel. Nasasakal nyo ba? Patay na naman ako. Pasok mid boy. O tara, pitik MH gar. Pitik. Pwede 3 to, tara baba. Lower bell, linisin nyo nga ito mga to. Lower lang, wala mo na angat boy ah. O tara, angat 3, 2, 1, angat boy, 1. Up, angat gar. Tangina mo. Angat boy, dali, nasa baba yung si boy. Angat. Susundutin lain ni Liel boy, angat na. Putang ina mo, nakaka-score boy. Pinapa-score ni Sisiu boy. Pasok kayo yung mga namatay boy. Sabi sa inyo, wag nyo labanan, di nyo naman kaya boy. Kawawa sa Uy. inyo. Yung Phoenix. Ayun na, L2! Putang ina nyo. Hagdan ah. Sige, palaglakan dyan boy. Kung sa may kalaban, nabulin nyo lahat. Puking ina nyo. O, compress na L boy, Tara, pitik tayo, Midgar. Pitik boy, wala. Hindi nyo maabutan si Lil boy. Bahala kayo dyan. Tara baba nga boy. 3 ton, tara baba. Angat mid boy. Angat mid. Dali, angatin nyo. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready, 1. Pitable na iba boy. Pitable na Ready iba. SP gago. Nag-espiya niya iba. Compress boy. Compress, laragdan. 3, 2, 1. Baba boy. Baba, lower R boy. Ito, patayin nyo yung Lil naka-slip oh.
Patayin, Nagpapares. patayin. Angat lang ha. Pasok ka rin mga namatay, boy. Yung mga mahaba image, boy. Bahala na kayo sa buhay nyo. Puking ina nyo. O, tara, pitig image. Ayun Harap, na, boy. Harap finish. ha. Harapan nyo, boy. Ge, harap lang. Tang, Ge, palagan nyo na. Pasok ka roulette. Hitable na sila ban, ha? Ge, tapa lang, boy. Tapa lang. Gago, sinalubong sa hagdan, boy. May splash ang kami rito sa taas, Gar. Tapa lang, boy. O, tara, pitig tayo, image, Gar. Pitig nga, ready. In 3, 2, 1, baba. Tangina Babayin naman. nyo na. Lubugin nyo agad, boy, yung mga archer sa likod. Baba. Ge, angat mid, boy. Angat mid. Ge, angat pa, 1. Up. Tangina mo, labas kayo, gago. Compress, boy. Compress. Tangina, nakakakilis pa rin yun, Lel. Ang kukulit nyo kasi, boy. O, tangina, hindi kayo masabihan. Bahala kayo dyan. Pokeng ina nyo. Kaya mo na yan, bis. Pukin ang inang Talagang archer inahabol yan. nila ang puta. Kala mo kaya nila. Ipitig nga image, boy. Tara, 3, 2, tara, baba. Pael, angat na elbow, angat. Nakatalikod na elbow agad, 1. Up, ge. Putang ina mo. Ang ina. Walang silbi yung Eva ko, boy. Kaya ito lang niya, boy. Pag wala na L2, balik na L1, Gar. Walang silbi kasi Eva ko. Gago ka. Balik na, angat na elbow, angat na. Putang ina, mamamatay na naman kayo dyan, boy. Ayun na, patay. Yung Shin. No, patay na naman yung isa. Bahala. Tangina, sinasakal nga natin. Papatay kayo ng papatay. Pitig image, boy. Ready, 3. Tuwan baba, laser. Abulin nyo. L2, ay. May nakita ko sa Bilis L2. ng tuwakbo na Eto. ito. Na-speed up. Na-speed up ka, boy. Tangina. Salbungin nyo ako sa L-boy. Salbungin nyo L1, boy. Balik. Wag, boy. Lower L2 lang. Ready, tara, 3. Ito, tara, angat na, boy. Angat na, 1. Angat na, boy. Angat pa. Angat pa, Gar. Ina mo Linis. Comboy mo pa L1 ako, pa, ah. L1 na. Hindi May mareso reso ka. ka dyan. Pasok L yung mga namatay, boy. Comboy mo pa ako, Joker, ah. Baka mapatay. Ano mo dyan? Pasok L. Bangis mo talaga dyan. Tara, pitag image, boy. Baka mapatay mo. Ang nimo. Ready, baba tayo 3. Ito, tara, baba. Bitch. Ito, ready, angatin nyo. Angatin nyo, boy. Angatin nyo, gago. Angat pa, palabasin nyo to. Ready, harap likod. 3, to, tara, baba. R1, boy. Boy. Clashing R1. Gaya R1 pa, angat, boy. Ready, 1. Up. Angatin nyo, R1, Gar. Gaya, linis pa, Gar. Linis pa. Linis mo lang kasama sa clash yung Liel, boy. Compress R1, boy. Compress. O, tara, pitig image, boy. Ready. Bababa tayo, 3, 2, tara, baba. Angat mid, boy. Angatin nyo, palabasin nyo ulit to. Palabasin. Puking ina nyo. O, baba agad, boy. Baba. Pakapal tayo, lower L, ha. Lower L, boy. In 3, 2, tara, angat, 1. Putang ina mo, sayang. Yung mga archer, boy. Putang Gago, ina. sayang. Sino sumipa na yun? Nag-miss. Tangina mo, kupal. Ha? Pareso, kulog. Kaya compress L, boy. Reso patay. Gilang wala makikills yun, boy. Kinaklash natin Phoenix, tas abulin natin sila. Gilang, boy. Dito lang. Wag lang kayo magpapapatay doon. Tara baba tayo 3 to. Tara baba. Laser, boy. Laser, boy. Lawarar, boy. Ito, lawarar. Patay nyo, 1. Up, lawarar. Angat tayo, ha. 3, 2, 1, angat. R1, boy, 1. Up, linisin nyo ka muna yung Phoenix, boy. Si Lel nasa R2, ha. Lel nasa R2, boy. Wag nyo abulin, boy. Ang bilis nga tumakbo masyado. R1 lang, boy. Boy. Angat R1, boy. Kitang ina, patay ulit kayo dyan. Puki ng ina nyo. Tara, R2 nga, 3 to. Tara, R2 nga. Putang inang yan. R2, boy. Ito, ready. Ang bilis tumakbo, gago. Tang ina na ito. Ba't ako na slow, boy? Abulin nyo. Putang ina mo. Abulin nyo, Tara, last na, boy. L2, boy. Abulin nyo to. Tang ina mo, naka-slow ka na. Compress bilog. Balik. Bilog tayo. Arto, ah. Ay, L2. Sakto, ha. Bilog muna. Harap lang sa kalaban. Pitik image, boy. Ready, angat L2, 3, 2, tara, angat na may image, boy. Angat na. L1. L1 pa. Ito. Utang inang bilis tumakbo ni Lelang pa. Talinis pa, boy. Wala na ako mapatay. Puking ina nyo.
L1 lang, boy. L1 Ayop. lang. O, tara, baba tayo. 3, 2, 1, baba. Mahaba pa MH, boy. Baba, baba, baba. Angat mid. Angat mid, Gar. Angat Ito, mid, ito, ito, angat mid. ito, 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 laser. Wag, wag, Putang wag. ina Balik, mo. balik, balik. Laser, boy. Laser. Habulin nyo. Laser, boy. Laser, puta. Putang ina mo, hindi to sapitan nyo, Laser, gago boy. ka. Laser, boy. Laser, laser, laser. Ito, Lower ito, L2 ito, lang, lower nag-L1 L2 oh. lang, lower L2 L1 si lang, lower Taga. L2 lang. Lower L2 lang. Uy, dali, may ipit tayo. Gago, lower Ito, L2 ito, lang, ayun boy. agad. Ayun agad. Pitik na MH, boy. Putang eh. Putang ina mo, gago ka. Salvage. Reso nyo, boy. Reso nyo. Wala. Wala. Pitik Lang, MH, boy. R2 tayo, 3 to, tara, R2, boy. R2, boy. Jo. Alam mo na, Jo. R2. Akin Balik, na mo. laser, boy. Laser, laser, laser. Laser, laser, laser. Laser, boy. Ito, palawarar, lawarar, lawarar, lawarar. Cut nyo, boy. Angat arman to. Yan na, nagkakas naman. Pangatin nyo, boy. Kaya angat. Pasok ka rin mga namatay, boy. Kaya angat, angat, angat pa. Angat pa, boy. Angat pa, linis, boy. Linis pa, linis pa, linis Ay, pa. putang ina ng kunat nito. Linis pa, Arbay. R1 lahat, R1 lahat, bay. R1 lahat, R1 lahat. R1, boy. R1, ito, epis ni Lilo. Compress, Gago ka. tara, pitik nga, MH, boy. Pitik nga. R2 tayo, 3 to, tara, R2, boy. R2, Gar. Tangina na Uy, Lil, uy. nasa. Yeah, liban, pa laser tayo. Ito, patay Akin ito. yun. Laser, boy. Bilog, laser. Laser, bilog. Nasa Ganap labas na ako yung ng bilog. sarili kong kalaban, gago. Laser bilog lang, boy. Putang ina, wag niyong sundan kasi yung mga wala sa command. Kung gusto niyo sumama dyan, boy. Already, lower L, 3 to tara, lower L, boy. Lower L. Ready, angat na, 5, 4, 3, MP muna, 2, ready, 1. Ito, boy. Sipahan nyo na rin ito, MP, boy. Okay, bahala na kayo. Freestyle nyo na. Freestyle nyo, boy. Okay, linis pa. Harap, L2, boy. L2 pa, Gar, L2 pa. L2 pa, boy. Okay, linis pa, boy. Linis pa. Linis pa yung Kyla, boy, oh. Balik ko, kita tayo L1 na harap pagdaan. Sila Lil Boy, harap lang ha. Harap lang, L1 nga. Pitik nga MH Boy, L1 na ako. Wait lang, wait Pitik lang. nga. Hindi, lapit. Tangina nyo, game na. 2, 1, babayin nyo kasi si Lil Boy. Babayin nyo, abulin nyo, boy. Abulin Putang nyo, ina mo, hindi ko tao, gago. Nag-slow ka pa, ah. Putang ina Kaya mo, ah. natin, ina mo, takbo. Gago ka. Ano, susundot pa to. Harap, angat ulit, angat. Dito nga, low mid nga lahat. Low mid nga. Harap, Arboy, dali. In 3, 2, 1, angat. Angat boy, ready. Yan na, 1. Box lang box ha. Dalawang school to, boy. Angat pa, Gar. Angat pa, boy. Angat pa, boy. Nasa labas si Lilo. Compress. Pasok ka rin mga namatay. Bilis. Habulin pa natin si Lil, boy. Dali. Liel Tara. versus the world. Pitek. Ready, tara. 3, 2, 1. Baba. Gar, baba. Yun lang. Di ako na-image yan. MHN. Angat mid. Palabasin to. Pukin ang ina. Naka-image. Takbo palabas, oh. Angat mid. Ang bilis tumakbo, no? Low mid, boy. Low mid. Harap L. Lower L lang nga. Ina. Nandyan na sila Brian, no? Bobo, Gagawin eh. niya Pukin ka. ito, eh. Sumilip. Eh, gago. Naglegera na dito. Gigit na ako. Angat. Ready, 1. Putang ina mo. Matay ako. Angat na. Angat, boy. Eatable na pala. Angat, boy. Angat, L. Pasok L agad. Bilis. May gagawin tayo, boy. Angat, L, boy. Angat, L, boy. Compress. Banjo L2 kay Dana. Sama iba ron, laser iba. Pitik MH ka, Tara. ready. 3, 2, 1. Tara, baba, boy. Baba, bulin si Lil, boy. Laser. Wala, nag-mid, boy. Puking ina. Tara, laser na. Wag na. Tara, angatin nga natin, boy. Palabasin. Wala na, lumabas na. Low mid, boy. R na, boy. R. Clashing down. Dali, R, boy. R2 na kay Banjo. Nandiyan yung ibang Phoenix, boy. Ready, 1. Gago. Dito na kami. Angatin nyo, Bumalik boy. na kami sa inyo. Angat pa, boy. Angat pa. R2 pa. R2 pa, boy. R2 lahat, ha. Reso pa tayo, R2, ha. R2 lahat, boy. Diba? Hindi makasali si Lel sa class, boy. R2, boy. R2 pa. Pitik MH dito, boy. Ready. Laser tayo, boy. Pitik MH, boy. Ang tagal ng party ko, Gar. Lagi pumitik. Tara, laser nga. Tingnan mo, una yung mga palong-palo, boy, oh. Low mid lang, ha. Low mid lang, boy. Pukin ang ina nyo. Low mid lang. Gago. Uy, si Renz. Gago, pinapatay ko na doon sa ano, R1. Sorry. Tangina mo. Ito sa gumagawa pangarap mo. L1 MP Phoenix, ha. L1, boy. Tara, L1 nga. Angat na, L1, boy. Ready, yan na, 1. MP lang. Manipis lang to. Naghati sila, boy. R1 ah. Angat, L.
O tara, pitik MH boy. Kawawa kayo, God. Reds, gumawa ng pangarap. 2-1 tara baba boy. Walang MH yung party ko boy. Ewan ko pa po. Ina, angat R1 boy. Angat. Sorry. Bawa angat yata, EVP yung mga yun ah. Kumindot Ayun na na, nga, kumindot. 53. 53. Pitik nga, tara angat. 3-2 tara angat. Tang. Ina, wala pa rin akong MH. Ang lala na boy. Kanina pa. Jojo ata. Ay, gago, sorry. Nag-chat pala Ay si na, Jojo. ano ah, low blood Ready, MP ah. Arjes muna. Arjes boy, ready. Arjes Ako lang. naman, bro. Nag-low plat ang Tara, puta. pupush tayo boy. Phoenix Gago, sa akin. nakat. 3, 2, 1. Tulak. Phoenix by 1. Tulak nyo boy. Tulak pa boy. Tulak pa. Kinoti. Tulak boy. Tulak. Harap likod. Tulak. Harap likod boy. Tangina to sila maghahabulan dito boy. Tulak harap likod boy. Tulak harap likod. Ready, compress nga gitnang gate boy. Reso patay. Reso muna boy. Aray ko, yawas. Tara, pitik nga MH Gar. Pitik nga boy. Pitik nga in 3, 2, labasin niya boy. Pa-R3 Reso boy. nyo ako. Reso Boy, patay, ito, MMR to. patay niya. Okay, patay. Dito lang, upper lang. High flat muna. Ayun, naisan smoke. High flat muna, Gar. Asan yung iba? High flat muna, boy. Reso yung pang iba dito. High flat bilag, boy. Makro ko dikit. Puking yan ang yan. Dali, bababa tayo. Hindi tayo mag-stay dyan. Ito na lahat. May miss na ba lahat? Compress pa, putang ina ni Brian. May sariling mundo. Gago, naglakad nga lang ako, namatay ako. O, tara, 3 to. Tara, baba. Mid, boy. Mid. Ito to. Tapalan nyo, boy. Babayin nyo na. Linis, boy. Linis. Maubos kayo dyan, ha. Linis pa, Gar. Kaliwa ko siya. Kaliwa ko si boy. Kaliwa. Okay, linis pa, boy. Linis pa. Low flat lang. Reso pa tayo. Gago Gar. nabatay sa ano. Blood ring yun, gago bobo. Reso pa tayo. Low flat lang, Gar. Low flat lang. Dali. Low flat pa. Compress pa. O, tara, pitik MH, boy. Ready, angat nga muna. 3 to, tara, angat high flat, boy. Dito lang. Hindi naman sila nagsabay. O, tara, bababa tayo. Low flat, boy. 3 to, tara, baba. Low flat, boy. Kanan pa L2. Dali. Kanan pa L2, boy. Mga Galing namatay ni na. Kulog mag-EPS boy. Dali. Tulak nyo nga L, boy. Tulak L. Ito, patay nyo to. Talaga may future ka rin talaga sa pag-EPS Kulog eh, no? Tulak nyo L. Tignan mo. Okay, linis Turan mo ako, ah. Linis L, boy. Huwag nyo i-bypass yung Archer, oh. Linis Patay na, L. patay Pasok na L yung yung mga Archer. namatay, boy. Pasok L, boy. Mga namatay, boy. L Gago. na. Sama lahat, boy. Sama kayo. Party nila nasa L2, ha. Pitig nga, MH Gar. Pitig nga, ready. Lumabas na yung party nila. Tara, 3 to, tara, L2, boy. L2. Low flat, boy. Angat, boy. Low flat tayo. Talaga may future ka rin talaga bes eh, no? Nililigaw ng landas. Oo. Oh, low flat Baba nga, 3M dyan. 5M ata, no? low flat, boy. Kita. Baba 5M dyan. Ay, kulog. Dali Expire talaga po. yan. Talagang kaya mag-utatapan Ano, SM boy? talaga yan si Kulog boy. Magaling Tangina nyo, mag-EPS. dito muna kayo sa bilog. Kwentuhan pa. Tangina nyo, nag-uutuan pa kayo. Mga bobo naman kayo. Conference nga, low flat, boy. Ayun na, Phoenix sa'yo. Damage, boy. Ready, harap, ready, 1. Parapin nyo. Tingnan nyo, tulala kayo. Putangina nyo. Tuwa kayo ng Puki ina mo. Kuha ko yun, din. Kuha ko yun. O, balik na low flat, boy. Balik, gitna lang. Tangina yung nakayaan na nga kayo sa lumabas, eh. Tangina mo, Pacho. O, pitik MH Gar. Pitik, boy. Ayun sila Liel, ah. Pitik, boy. Harapan nyo lang. Huwag nyo abulin. Ready, maliligo na kayo ng angat nga high flat, boy. 3 to, tara, angat high flat, boy. Angat, bilog lang, ha. Bilog lang. Pupushin nyo, eh. Puking ina nyo, eh. Hinayaan na nga kayo sa labas, so hindi na sila nag-aabulan. Nag-top pa oh, top 6 pa si Lil. Yun lang. Potang ina, habol kayo ng habol. Di kayo mapakiusapan, eh. Potang inang yan. Compress, boy. Tara, pitik tayo, MH. Ayun, Tara, baba. 3 to, tara, baba. Diyan ang class sa baba. Sa gitna yan, ha. L2, boy. L2. L2, boy. L2, L1. Tulak nyo L1, boy. Tulak nyo L1 to. Wala. Ito L1, oh. L1, boy. Ready, 1. Up. Ito si Lel. Patay nyo, boy. Takin mo. Reso nyo nga to. Ito, makro ko, boy. Reso nyo to. Makro ko, dali. Reso nyo, boy. Naka-refuse.
Wala na. Gago, DC yata Oh, ako. L1 boy. Pasok kayo Hanggang. mga namatay. Dali, uy, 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 uy. Pitik nga, Mace Gar, pitik nga. Pitik nga, boy, ready. Pitik, pitik. 3, 2, tara, baba, baba, boy. Baba, baba, laser, boy, laser, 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 bilog. Laser, bilog, ah. Wala nang sisilip dyan ng mid, boy, laser, bilog. Ready, R2 tayo, 3, 2, tara, R2 nga, R2 nga, R2 nga, R2 nga, boy. Angat, R2, boy, angat, R2, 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 babay nyo agad, R1, boy. Okay, baba, baba, babay nyo, R1, boy, baba, baba, baba. Baba na R1 ga, ready, anawan. Up, tulala to, Phoenix, boy, maunahan pa kayo. Tulak, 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 gar. Reso nga agad, boy, baka makakangat MP. Reso Namatay nga, po reso, ako, reso, bro. reso, boy. Reso, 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 Cancel patay, lagi wala yung na ano. mag-abol. Bangon na yung babay. Baka makakangat yung MP. Pasok Ayun ka na rin MP ngayon. ah. Harap, Ayun harap, na Arto, MP. boy, harap, harapan nyo, Arto, boy. Harapan nyo, Arto, harap, Arto, harap, Arto. Pasok ka rin mga namatay, boy. Bobobo ng MP, gago, Doremi. O, wala na mag-aabol, boy. R1 tayo pa pala. Ah, my Pasok ka, reso pa God. yung mga namatay, boy. O, tara, pitik MH, boy. Ready. R2 tayo, 3 to, tara, R2, R2, boy. Takbo. R3 na, nakaangat natin, Phoenix, boy. R3, R3, R3. Dali, RJS, high flat gitna agad, boy. Wala mag-RJS, high flat gitna. High flat gitna, gar, high flat gitna, harap, LJS, ah. Tangina mo, hindi umangat. Ready, boy. O, tara, baba, Sige L3. nga dyan. 3 to, tara, L3, boy, L3, L3, L3. L3 pa L2, boy, pa L2. Ando na, sa L1 na nagka-clash yan, boy. Sa L1 na nagka-clash. Ge, tulak nyo, L1, boy. Ge, tulak, abot yung MS nyo, ah. Tulak pa, linis lang tayo. Ito pa, sudutin nyo L1 pa, boy. L1 lang, ge, sudutin nyo lang yung nasa baba. O, angat, Gag. angat, L, boy. Wala na MS, boy. Angat, L, angat, L, angat, L. Wala tayo abutan, boy. Putak. O, tara, pitik MS, gar. Pitik, boy. Tara, 3 to, tara, baba. Low mid, boy. Low mid, low mid, low mid, low mid. Low mid, boy. Low mid, boy. Low mid, boy. Low mid, boy. Low mid. 3. R1 na. 3 to, tara, angat, R1, boy. R1, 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 R1. Ready. Ano, R1. Ah, pitable na ata to, boy. Ge, iskilan nyo lang, boy. Di ko na bilangan, eh. Angat pa, boy. Angat pa. Walang papapatay, boy, ha. Ready, boy. Harap mid. 3, 2, 1. Baba na mid, boy. Baba na mid. Ito pa, MP. Angat. Ready, 1. Ah, pangatin nyo mid, boy. Ge, Ay. angat pa mid, boy. Angat. Pasok mid yung mga namatay, boy. Angat mid. Pasok mid. Liyel, Sila ito, putang ina, boy. Grabe, nakatatlo pa Why? yun, Gar. Dali talaga, Mau. Pasok L, boy. Tas di nyo napatay. Pasok mid, Yun lang. boy. Pasok mid agad. Bilis. Ay, Phoenix. Pasok mid. O, tara, pitik image, boy. Ready. In 3, 2, 1, tara, laser nga, boy. Ge, laseran nyo, ah. Laser, boy. Ge, angat Rebit, pa. rebit. L2, boy. L2. Oh, L2, shit. baka umangat yung Rebit, Phoenix, rebit, boy. rebit. L2. Low plat, boy. Mangat nga, poking ina, low plat, boy. Si Phoenix. Low plat ga. Low plat lang muna. Wala, baka may OT rito, silipin ko lang. Ge, low plat lang. High plat na nga, puta na, nandito na kayo. High plat na, boy. Putangin ang hirap nyong kausap ang puta. Tangin na, bababa naman ako dyan, eh. O, tara, pitik MH, ready, baba na tayo. 3, 2, tara, baba na, wala na. O, na, boy, par. Dito ako sa L. Tangina. Nakita ko dito naglalabang kanina, eh. Nasa mid yung clash, boy. Nasa mid. Low mid, boy, low mid pa, L. Ge, tulak na. Andito nga sa akin. Andito nga. Ayun, nasa mid, oh. Ito, maliliguran niya pa, L, oh. Putang, ano mo, slide. Linis pa, boy. Ayawas! Tangina mo. Wala na, tangin ang haba. Tangina mo, wala akong napatay. Puking ina mo. Ah, Habok is pre, dead. low mid, boy. Ang ina mo nag-SP. SP Namatay doy. si LP. Gago. Ah, pre, Ito, Felix, lalaban doy, Felix, boy. Sakto yan. 6 ng 4, ano. 3, Sige, 2, ablo. ready, 1. Ah, pitable na Kalma mo, yung babay. ablo. Puta to. Ayop. Ah! May pumindot ba? Hindi na ata kailangan Yawas! babay. Wala. Lala. Awas. 24 grabe ka naman, Doy. Yawas. Sorry. May gago, unti na lang yung Konti na lang yung lamang Kara. sa inyo, oh. Wala mo. Sana yung mas pinakapaljo. Tama.
Ayun. Ito, Sai. Hello. Ay, May magpapaano na magpapara si tata. sige, sige. Nice G, nice G. Thank you. So, nag-FS kay Spinky, boy. Nice G, Bobo niya nice rin G. siya.